Мӕ стыр рӕстдзинад, мӕ адӕмы хъысмӕт, сӕ фидӕн, сӕ цард. Мӕ тохвӕллад адӕм, мӕ чысыл Ирыстон. Уӕ амонд, уӕ цардыл мӕ сагъӕс, мӕ тох. Куы фехъусын иунӕг ӕфхӕрд дӕр уӕ номыл, мӕ зӕрдӕмӕ уӕ ныккӕны уӕд богъ. Раджы нӕ Ирӕй сбалцы фӕцыдтӕ. Фӕндаггон мӕ бафарста, чи дӕ кӕсон? Нӕ поезд сабыргай йӕ цыды хай кодта. Ӕз загътон мӕ мыггаг, кӕй дӕн ӕз ирон. Ирон чызг? Ирыстон? Нӕ фехъуыстон никуы. Фӕдисау бӕлццон ӕмӕ мӕм ныккаст. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕ фырмӕстӕй скъуыйы. Фӕндаггоны дзырд мӕм ӕфхӕрдау фӕкаст. Мӕхимид фӕтыхстӕн, стӕй уӕд фӕкъӕртт дӕн. Мӕ ныхас уӕндонӕй, ӕргомӕй зӕгъын: ирон дӕн, скифаг, алайнаг сылгоймаг, стӕй амазонкӕйы ном дӕр хӕссын. Ӕз зондджын сылгоймаг, Сатана, Ацырухс, Ацӕмӕзы уадындз, Батрадзы ӕхсар. Нӕ мӕ зоныс ноджы, хуыздӕр мӕм ӕрбайхъус, мӕ ныхас дӕ зӕрдыл цӕрӕнбонты дар. Ӕз дӕн Анахарсис, йӕ туг ӕмӕ йе стӕг, Македонскийы цардӕмбал Роксанайы сих. Ӕз скифаг паддзах ус Тамиристӕн зонут ӕрбайхъус мӕм ноджыдӕр, ма ныууджих. Ӕз Невскийы ӕна, дыккаджы Борена, рӕсугъд Бурдухан дӕн, лӕджы ӕмсӕр чызг. Цӕразон Сосланы ӕнусон сӕфтингӕн, Къостайы ирон фӕндыр, кады мӕсыг, Иссӕйы ӕхсаргард, Чабӕханы тугӕй, Советон Цӕдисы хъайтардӕн сгуыхт Гӕздӕнты ӕфсымӕрты зарӕг дӕн хъарӕг, ӕз никӕмӕй къаддӕр дӕн, никуы дӕр рыгъд. Балойы фӕбогъ дӕн, ӕскучитӕ Юра, ӕмбисондаг фесты, Вассойы ном кад Ӕз уыдоны хъӕстӕ уӕ зӕрдылӕй дарут, Дудараты Верӕ, Гӕздӕнты Булат. Нӕ фидӕн, Хаджидӕн, нӕ абон нӕ фидӕн, мӕ цинтӕ, мӕ хъыгтӕ, мӕ бӕллиц мӕнӕн фӕндаггон. Кӕд ноджы нӕ бамбӕрстай, чи дӕн, уӕд та дын зӕгъдзынӕн рӕстдзинад хъыгӕн. Ӕцӕгӕлон лӕг дӕ, Цӕй маст ӕм цы хӕссон, мӕ катай, мӕ сагъӕс, Ирыстоны ном, мӕ Иры хъысмӕтӕй кӕй бафӕрсон, чи у, мах абон нӕ зонынц, цы уыдзӕн нӕ сом. Ирон лӕг, ды фехъус, ды бамбар мӕ сагъӕс. Фӕйнӕ дуры Иры мӕсыгмӕ хӕссӕм, нӕ цӕсты гагуыйау, нӕ Иры ном хизӕм, нӕ Иры мӕсыгӕн фӕкъулӕй тӕрсӕм. Нӕ горӕттӕ нӕ уӕнгтӕн, нӕ хъӕутӕн, нӕ кӕмттӕн сӕ фылдӕрӕн зонут ирон нӕмттӕ нӕй, Кӕмӕн сӕ ис, уыдон дӕр барӕй ыздухӕм ӕмӕ сӕ фӕкӕсӕм зыгъуыммӕ фыстӕй. Ӕнустӕм нын фарнӕн ӕгъдауджын фыдӕлтӕ ныууагътой мӕлгъы взаг, сӕ хӕзна, сӕ уарзт. Цы йын кӕнӕм мах та, куы ныгӕнӕм не взаг, нӕ мӕсыг цӕудзӕни нӕхи дурӕй саст. Мӕлӕтмӕ йӕ зонӕм, стырӕй, чысылӕй, ӕвзаргӕйӕ не сты ӕртӕ фарны гукк. Ныййарӕг мад, не взаг, нӕ раттӕг фыдызӕхх, сӕ кадыл, сӕ номыл фӕкалдтам нӕ туг. Ирон фыд, дӕ мады фхӕрд ма бар мыггагмӕ. Ирон мад, Дӕ хъӕбулӕн алолай зар, Нӕ Иры фӕсивӕд, дӕ фыдызӕхх хъахъхъӕн, Йӕ номыл-иу равдис лӕгдзинады хсар. Нӕ ивгъуыдмӕ ногӕй цӕй акӕсӕм абон, Цы нӕм уыди хорзӕй, нӕуӕгӕй йын рад, Нӕ Иры куырыхонтӕ, рбадут ныхасы, Уӕ зондджын тӕрхӕттӕ, нӕ адӕмы цард. Ӕз дӕр уын ирон чызг, кӕм бабӕззон царды. Мӕ Ирӕн нывондаг, мӕ хъару, мӕ уд, Нӕ фидӕны тыххӕй уадз басудзон арты, Ӕрмӕст-иу мӕлхъарӕг иронау кӕнут. Цӕгъдынц фӕдис дзӕнгӕрджытӕ нӕ Иры, Цӕгъдынц сӕрибар, кӕны та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон, Дыууӕ хатты нӕ байсӕфдзӕн йӕ фӕд. Цы рухс зӕрдӕтӕ ацыдысты Ирӕй! Нӕ сонт хъӕбултыл нал скӕсдзӕн хур, Йӕ зӕрдӕйыл Ирыстон саутӕ скодта, Нӕй нал кӕнынц йӕ цӕстысыгтӕ сур. Нӕ уӕлмӕрдтӕ нырыхгӕдтой сӕ фӕндаг, Нӕ мӕрдтӕй дӕр йӕ маст исы знаг. Ӕхсыны, мары, нал ӕфсӕды тугӕй, Фӕнды йӕ тынг, куы аскъуыид нӕ таг. Нӕ адӕмимӕ мачи дзурӕд кардӕй, Чысыл стӕм, фӕлӕ нӕ зонӕм тас, Ирон лӕгӕн йӕ кад, йӕ фарн сӕйраг у, Йӕ тохы сӕр йӕ зӕххимӕ у баст. Алайнаг туг нӕ дадзинты ызмӕлы, Нӕ бӕллиц у сӕрибарӕй цӕрын. Мӕ худгӕсӕй нӕ баныгӕндзӕн ничи, Ирон лӕг зоны кадимӕ мӕлын. О стыр Хуыцау, кӕм бамбӕхстӕ, цы фӕдӕ? О фехъус нын нӕ судзгӕ маст, нӕ рыст, Ирон фыдӕн йӕ куывдмӕ кӕд нӕ хъусыс, Дӕу баййафдзӕн ирон мады ӕлгъыст. Нӕ зынгхуыстытӕ, Иры сахъ хъайтартӕ, Уӕ кад цӕрдзӕн нӕ адӕммӕ ӕнус, Уӕ тохы зарӕг сисдзӕнис Ирыстон, Кӕндзӕнис уын уый алы фынгыл рухс. Кӕдӕм фӕцӕуӕн, ныххатыр кӕн дӕ фыды зӕххӕн. Знаджы нӕмыгӕй марды куы фӕдӕн, нӕ Иры хъайтартӕй дӕр Ныххатыр мын кӕн, хъомыл дӕ кодтон, фӕлӕ дын нал радтон цард. Ныххатыр мын кӕн, хъомыл дӕ кодтон, фӕлӕ дын нал радтон цард. Искӕ мын бакӕн, мӕ уарзон нана, иннӕ сӕккӕ зон. Ды йӕ куы зоныс, ӕз нал уыдзынӕн, Исо фӕндаг кӕндзӕн зон. Почти во всех встречах человека с лавиной есть одна общая черта – полнейшая неожиданность. Именно внезапность схода лавин и приводит к трагедии. Обильные снегопады и крутые горные склоны – два необходимых условия рождения лавин. Белая смерть – такое название лавин известно во многих странах. Специалисты говорят, что во время движения лавинное тело оказывает давление до 200 тонн на квадратный метр, сметая на своем пути все – лес, жилые дома, автомашины, железобетонные строения – и сохраняет свою страшную силу даже при торможении. Снег цементируется до твердости фирна, а человек, попавший в лавину, скован и не может пошевельнуться. От дыхания снег оплавляется вокруг лица и покрывается ледяной герметичной воздухонепроницаемой корочкой. Человек задыхается. Лавины сухого снега, зимние, развивают скорость до 200 км в час и сопровождаются разрушительной воздушной волной. Январь 93-го вновь стал трагичным для южных осетин. Пока не стаял снег, точно неизвестно, сколько еще тел погребены под лавинами. Но горе уже постучалось в дома некоторых схинвальцев, шахтерский поселок Квайса в Джаву. Ровно год назад под снежным завалом погибли восходящая звезда осетинской эстрады Валерий Садкаев, один из видных борцов за независимость Родины Гри Кочиев, учительница Ирина Чибирова с сыном и многие другие. Сегодня эта трагедия повторилась еще более ужасающими последствиями. Дорога похоронила заживо десятки людей, что иначе, чем очередной национальной трагедией не назовешь. Жертвы от схода лавин не выявлены до конца, но те, кого удалось обнаружить, все они достойные люди, люди, которых мы любили и которыми мы гордились. Сегодня с нами нет схинвальцев Тибилова Надара и Джикаева Вадима. Нет среди нас семьи Бекоевых, Эдуарда, его супруги Балатаевой Людмилы и их сына Александра. Ушли от нас отец и сын Каркусовы, Ислам и Георгий, 13-летняя Келихсаева Ирина, Кокоева Зема, Пухаев Анатолий, Сюкаев Гия. Лавина унесла жизни Джоевой Мананы и ее 4-летнего сына, Икоевой Тины и ее 3-летнего сына Пухаева Владимира. Ушли от нас Загоев Мурат, Габараев Малаки, Катаева Зема, Букулов Виталий, Котаев Олег, Казаева Софья из села Бикмар, Пухаев Валерий из села Отрев, Тедеева Мадина из села Корсел, Засеева Лиана из Квайса, Джоева Юза. Горе постучалось в дома и на севере Осетии. Там тоже много погибших под лавинами. А люди все приходили и приходили на площадку для посадки вертолетов из Владикавказа с надеждой на то, что он не привезет никого из близких. Но каждый рейс был для кого-то ударом. Столетиями народ наш мечтал о дороге на север. И, наконец, мечта наша сбылась. Сданная в эксплуатацию несколько лет тому назад перед грузинской агрессией, дорога эта оказалась кстати. Она стала для нас дорогой жизни, дорогой национального спасения. Трудно представить, что стало бы с нашим краем, не будет этой дороги, не будет рядом за хребтом наших братьев и сестер. Но, к великому сожалению, дорога нашей вековечной мечты стала для нас и дорогой смерти. В силу своего несовершенства и того, что в результате тысячелетней жизни в горах мы еще не приспособились к явлениям нашей природы, проявляем преступную неосторожность к ее возможным капризам, эта дорога продолжает приносить нам большие человеческие потери, пожирает наших лучших людей, детей, женщин, стариков. Со всех концов бывшего Союза во Владикавказ прибывали спасатели. Была брошена техника. Целый штаб организовывал спасательные работы. А в Южной Осетии первыми бросились на помощь попавшим в беду людям бойцы осетинского батальона миротворческих сил, ведомые своими командирами и начальниками. Дорожники демонстрировали поистине стахановские темпы по очистке трассы у Южного портала. Первый зампредседателя Совмина Южной Осетии Хугаев и министр транспорта Гузитаев целые дни проводили на завале, организуя работу, главное в которой было пробиться на Северный портал, чтобы помочь дорожникам Северной Осетии расчистить трассу. Новый такое повторяется не первый год. Зима прошлого 92-го была не менее снежной, и прошлогодние лавины унесли жизни 20 человек. И какой бы героизм ни демонстрировали спасатели и дорожники, нет гарантии, что даже в зимы средней сложности обстановка на трассе будет лучше. Ведь по свидетельству специалистов, по дороге много логов, лавинных очагов, срабатывающих ежегодно и безотказно. Видимо, пришло все-таки время всерьез заняться дорогой, приступить к строительству второй очереди защиты, которая бы перекрыла галереями еще хотя бы 20 лавинных очагов, и поймать десятки лавин в специальные ловушки. Затраты, конечно, будут большими, но окупятся они не только экономически, и это, наверное, понятно всем. Трудно не согласиться с этой мыслью. Дорога через Рокский туннель практически закрыта большую часть зимы и в начале весны, хотя проектировщики и строители обещали ее круглогодичную работу.